Iti Damag Region 1, iti Ilocos Norte, papapigsaan ti lokal a gobyerno ti produkto a garlic ken panangipasdak iti controlled garlic nursery iti probinsya iti Ilocos Sur. Or iti Ilocos Sur Coffee Innovation Hub ket naiuswat. Dayta kenda dumadamag isang bahay ni Dianne Monica Tucay. Iti Pangasinan, agrap sa ngagasat nga mannalon ken mangalap ti agnomar ti Agrisenso Plus Lending Program nga inyuswat ti Landbank iti Pangasinan Training and Development Center sa Lingayen. Iti pa nakayuswat ti nasaw a programa, 124 nga mannalon ken mangalap ti dagos a benepisyaran kalpasan nga inaprobaran ti Landbank dagiti aplikasyon ti pautang nga agdagop iti nasurok 14 million pesos. Maibasar iti datos ti Landbank, manipod February 28, dumanon iti 14,900 a borrowers iti entero a pagilian. Dumanon iti 3.46 billion pesos ti nire-release a loans kadagiti mannalon ken mangalap. Iti Ilocos Norte, magbigbig ti kang runaan a produkto ti probinsya a bawang kas white gold. Iti duwa nga aldaw anay sayangkat nga aktibidad nga inorganisa ti Mariano Marcos State University ken Taiwan Technical Mission in the Philippines. Naitaltalo ti Taiwan Garlic Pilot Project tapno makikompete ti produksyon ti probinsya iti imported a variety babaan iti panakausar ti research-based technologies. Adamot ti nailatang a 2 million pesos para iti panaypasdak iti controlled garlic nursery iti probinsya. Panggap da ito'y maadaan iti nadalos a materyales na urnos a pagmulaan tapno mapaado ti produkto ti bawang. Ti probinsya kat agtaltalinaed at top producer ti bawang nga adaan average production ti 4,376 metric tons wenno 76.51% iti national output. Iti mat Ilocos Sur, nayuswat ti Coffee Innovation Hub kas pasat ti rambak ti Siyensya Sigay Coffee Science Festival. Panggap ang mapatibkar ti local coffee industry iti probinsya. Babaan iti Coffee Hub, maamon ti pakabigbigan dagiti mannalon ken plantasyon da. Capacity development ken exploration ti single origin flavor notes amang bukol iti reputasyon ti probinsya kas producer ti high quality specialty coffee. Kabayatan na, naipapay dagiti vital equipment ken facilities kadagiti mannalon iti sidong ti community empowerment through science and technology program ti maysa a water refilling station iti barangay Matalukod ken barangay San Elias. Iti La Union, manamnama ti panakayuswa ti 20th Justice Zone ti syudad ti San Fernando, babaan ti Justice Sector Coordinating Council. Babaan iti daytoy, adda mapapigsat ti koordinasyon, komunikasyon, ken panagtitinulong dagiti institusyon ti sektor ti hustisya iti lokal a level. Manamnama ti nataltalgad ken natibtibker a panakay paay ti hustisya kadagiti umili iti probinsya. Dianne Monica Tucay, para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.